Fakaalofa lahi atu, ko e falu ia mutolu hane fai teuteu ke o atu ke he tau kaina nonofo puipui, ha kua fakamooli mai he tau sivi kua moua e koe gagao COVID-19. Po ko koe ko e taha ne kua fai matutakiaga mo e taha tagata ne kua fakamooli kua moua e COVID-19. Ko e tau kakano uho he tau kaina puipui ke leveki e tau tagata ke ua moua he COVID-19. Ato liliu ke he tau heaga api ha tautolu. Ko e MIQ, ko e taha fakatokaaga mahuiga ke taofi e totolo he COVID, mo e puipui e ha tautolu a tau heaga api. Fakaaue lahi ha kua omaoma mo e muitua a koe ke he tau hatakiaga ke leveki mo e puipui e haau a tau magafaoa, tau matakainaga, ha tautolu a tau tagata gahua mo e tau heaga api. Kia mailoga e tau hatakiaga nei, ke lagomatai aki e haau a magaaho nofo atu ke he MIQ. Kua lata ia koe ke ta mai oti e tau koloa ne kua lata ia ma e haau a moui he tau aho takitokotaha. Tuga nei, tau mena tui ke lata ia ma e ua e faahi tapu, tau tegavai mo e tau vai. Fakamolemole, kia uta tumau mo koe e tau tegavai po ke tau vai ne kua lata ma e haau a gagao. Tau koloa ikiiki, tuga e vai kananifo mo e kananifo, tau hifi hafe mo e tau koloa ma e tau gagao fakafifine. Tau mena ke fakafiafia mo e taute e koe, po ke haau a tau tama. Ta mai e ha lakau hila ne maeke ia koe ke fakatumau e matutakiaga mo e tau magafaoa, tau matakainaga, mo e keliaki foki e tau magaaho mai he haau a poko nofo. Pete ni he fakatoka e tau kaina puipui ke he tau hotela, ka e nākai hena ia kua fakagahuahua tuga e mahaniaga he tau hotela. To nofo a koe ke he poko ne kua fakatoka he kaina puipui. To uta foki e fakatokaaga nei ke he numela tagata ne fakalataha mo koe. To nākai fai totogi TV mo e moua noa e Wi-Fi. To fai kafu ka e maeke ia koe ke ta mai falu mena foki ke fakahagahaga mitaki aki e haau a nofo. To nākai totogi e haau a kai pogipogi, kai lā mo e kai afiafi. Ko e tau kai lafi mai ki luga to totogi e koe. To ta atu e tau kai mo e tuku ki fafo he haau a gutuhala. To lali fakalahi e tau tagata gahua ke moua atu e tau kai, ke lata ia ma e haau a hatakiaga mena kai. Ka e nākai pehē hena ia to maeke ke fakamooli tumau e haau poaki. Maeke ia koe ke ota e tau koloa mai he tau mau koloa po ke tau fale koloa lalahi ne tata atu ke he kaina puipui. Mailoga ko koe ke totogi. Mailoga to nākai maeke e haau a magafaoa he papahi 4 mo e papahi 3 ke ta atu e ha koloa, ko e tau vai mo e tau tegavai ni ne kua maeke ke ta atu. Nākai fai lekua e tau kaina puipui. Ko lautolu ne gahua ke he tau kaina puipui, ko e tau pulotu mai he faahi malolō tino, tau tagata gahua mai he hotela, mo e tau tagata gahua fakatufono. Nākai fai totogi e tau ui telefoni mai he taha poko ke he taha poko, pihia mo e tau fakaholoaga he hotela. To totogi e tau ui telefoni haau ki tua mai he hotela ke he tau totogi kua fakatoka he hotela. Maeke ia koe ke fakaaoga noa e Wi-Fi ai fai totogi mai he haau a telefoni uta fano mo e falu lakau hila ke matutaki mo e haau a magafaoa. Fakamolemole fakailoa ke he tau tagata gahua, kaeke ka manako a koe ke fai tagata fakahoko kupu, ke maeke ia lautolu ke fakatoka ke moua a ia. Maama e mautolu ko e mena uka mo e loga e tau paleko ke he manamanatuaga ka nofo atu ke he tau kaina puipui. Ko lautolu e tau tagata gahua ko e tau pāpātau ha Niu Silani ke he totokoaga he COVID-19. Ne kua fakamooli ke leveki atu ki a koe ke he tau puhala kua mitaki mo e lata. Fakamolemole ke muitua mo e fakalilifu e ha lautolu a tau puhala gahua. Hanei e falu a tau matafakatufono uho ne kua lata ia koe ke muitua ka nofo ke he MIQ. Ua toka, kua lata ia koe ke nofo he kaina MIQ ke 14 e tau aho ne kua fakatoka ki ai, mo e nākai maeke ia koe ke toka e kaina nei ma e ha falu a kakano foki. Nofo he poko haau. Kua lata ia koe po ko hai foki ne nonofo fakalataha mo koe, ke nonofo taha ai toka e poko he tau magaaho oti, ke lagomatai ke puipui e totolo he COVID-19. Ai fai tagata ahiahi, to nākai maeke ke fai tagata ke ahiahi atu ki a koe. Ua fakaatā ha tagata ke fina atu ke he haau a poko, mo e ua fina atu a koe ke he poko he ha tagata, ato pehē ko lautolu ia kua putoia ke he haau a fufua. Tui e pā gutu, nākai maeke a koe ke tui e ha pā gutu ne ta mai a koe he haau a kaina. Ko e tau pā gutu ni ne atu he kaina puipui ne maeke a koe ke tui. Tui e pā gutu haau to hafagi e gutuhala, kaeke ka fai fekau. Putoia e tau vahega mena tuga ka hafagi e gutuhala, ke moua e kai haau, po ke tuku e tau taga veve ki fafo mo e tau apoinimene tuga e sivi COVID-19. Tui e pā gutu haau, ka toka e poko ke fina atu ke fakamatagi, po ke magaaho ula, tuga mo e kua fakatoka ki ai. Kia tumau ke fakavehā 2 e mita, fakavehā 2 e mita mai he falu tagata, kaeke ka toka e koe e poko haau. Kia mailoga ke fakavehā mamao ke he tau magaaho oti. Kai i loto he haau a poko, kua lata ia koe ke kai ki loto he haau a poko ke he tau magaaho oti. Fakamolemole, ua kai i fafo he haau a poko. Fakamau hifo e magaaho ke fina atu ke ula i fafo. Ua ula i loto he haau a poko. Kaeke ka manako a koe ke ula, fakamau hifo mua e magaaho haau ne manako ke he tau tagata gahua ke fano ke ula. To hataki atu e lautolu a koe e puhala ke fakamau hifo e haau a magaaho. Ua foaki e ha mena taha. Ua foaki haau a tapaka ke ula taha. Afi ke tugi aki e tapaka he taha, ha mena kai ke kai taha, po ke ha mena inu ke inu taha, po ke ha mena mo e falu tagata. Fakailoa age ke he tau tagata gahua kaeke kua gagao a koe. Manatu kaeke ka gagao po ke tatalu a koe ke he ha magaaho, fakamolemole fakailoa age ke he tau tagata gahua, ke maeke ia lautolu ke foaki atu e tau lagomatai fakaekekafo ne kua lata. Maeke ia koe ke ui atu mai he telefoni he poko haau, ke he tau tagata gahua mai he faahi malolō tino, ne ha ha ke he kaina puipui ia, ke moua falu lagomatai. Ua fina atu ke he tagata ne tali mo e fakafano fekau he hotela. Mailoga, ko e mena tupetupe tuai ni kaeke ka nofo atu a koe ke he kaina puipui ne kua fakatoka ki ai. To uka ke he falu a tau tagata. Ko e mena ia, kua lata ia koe ke leveki haau a moui malolō, ke he haau a manamanatuaga mo e haau a malolō tino. To sivi ke he tau magaaho kua fakatokatoka e haau a moui malolō tino, mo e manamanatuaga ke he haau a nofo atu ke he kaina puipui. Fai Wi-Fi fakaaoga noa ai fai totogi ke he laulahi he kaina puipui, fakaohooho atu ke matutaki ke he taha he tau tagata gahua, ke maeke ke lagomatai a koe. Ha ha ki loto he tau pataaga koloa ka moua e koe, ka hoko mai ke he kaina puipui, he tau kautaha ne maeke a koe ke matutaki ki ai, ke moua falu a tau lagomatai. Ha ha i ai e falu puhala ne maeke a koe ke taute, kaeke kua nākai fiafia a koe ke he haau a nofo atu ke he MyQ. To moua e koe e tau numela telefoni he falu a tau tagata gahua ki loto he kaina puipui ke maeke ia koe ke matutaki fakamafiti, ke moua falu a tau lagomatai. Ha ha ki ai foki e tau hatakiaga ne kua fakatoka ma e tau hokotaki ka tā. Ke fakakatoatoa atu, fakamolemole kia muitua ke he tau hatakiaga he faahi malolō tino. Taha, holoholo tumau e tau lima haau. Ua, tui e pā gutu ke puipui haau a fofoga. Tolu, fakaaoga e Tracer app ke fakamau hifo aki e tau matakavi ka fano a koe ki ai. Fā, fano ke sivi kaeke ka gagao, po ke fai fakamailoga fulū a koe. Amanaki ke mafola mo e haohao mitaki e haau a nofo atu ke he kaina puipui. Ia hova he vahā loto, kia tumau e mahani puipui. Ke moua e falu a fakalaulahiaga hagaao ia ke he haau a nofo atu ke he kaina puipui i MyQ, to maeke ia koe ke totou ke he pataaga koloa ka moua e koe ka hoko atu ki ai.